Awisen kayo man, nga dinggen na daytoy may nga daniw ni kadaniw. Risen Biyernes iti lingo Solana Cagayan. Daytoy ket napauluan iti kasasaad ti maestro ken maestra. Wen kakabsat ken papagayam kas makita tayo met iti kasasaad dagiti maestro wenno mamaestra ita nga agdama nga panawen. Gapu atoy apasamak a pandemya, dakkel itinaited na nga problema. Maysa dagiti agadal ken mamaestra nga makitam ket marigrigatan da. Ngem gapu ta isu ti trabaho nga inturpos da ni maestro ken ni maestro wenno ni maestra. Aramiden da iti kabailan da. Uray payen di da masango bukod a pamilya, maitedlaing pagsayaatan iti estudyante da. Intay kumangarud awaten iti sakripisyo, iti oras, aldaw ngayon ited da kada kayo. Naganak dagiti ubing nga maisuro para bayan nyo kumamit dagiti anak yo. Mangrikna sakbay kumanga agreklamo ta sumurot dalaeng iti ibagbaga iti departamento. Noan niya iti rumbeng para kadagiti ubing yo. COVID nga sakit, isudakit mayadayo. When dagiti mamaestro ken mamaestra, ket mapuypuyatan da, iti panagaramid, iti lesson plan da. No adda marikriknada, ket handa ibagbaga. Tapno laeng makaisuro da. No maminsan pa'y no agungit da, ket ibagadan nga isudan tay demonyita. Anya ka di iti panagkita yu iti mamaestra. Tunggal Teachers Day latta ka din nga iresrespeto yu ida. Iti amin ket aramiden da para kadagiti anak tayo ida. Aginanus ken aginawat ta amin met ket agrigrigat. Panagkaykaysa ken panagayat tapno amin tayo ket makalasat. Ket sapay kuma dagiti ubing tayo ida, ket aramiden damit iti amin tapno makaadal da. Kadagiti mamaestro ken mamaestra ket nagbalin
nagbalin nga may kadwa nga naganak iti unig iti eskwelahan da. Isu nga makita tayo kuma iti sakripisyo nagiti mamaestra ken mamaestro ida. Tahan tayo antayo nga naragpat iti kayat tayo nga ragpaten iti biyag noowan iti mamaestra. Isu nga raemen respetuwen tayo kuma dagiti mamaestro ken mamaestra.